Aningaasarsiortarfissuarmi ullumikkut unammineq malinnaaffigisarput kingulleq. Minutsini 20 kingullernik naggassissallugu maannakkut utaqqiinnalerpugut I-69 Ilulissaninngaanneersoq aamma N-85 Narsaminngaanneersoq. Muminnissaq sioqqullugu Narsarmiut arfineq-pingasoqaqqallutik siuaqqapput. Taakkunannga isertitsisut tassaallutik Ian Inuk Nielsen pingasoqartoq, aamma pingasoqarpoq Michael Møller. Taavalu ataatsimik isertitsisut Kunuutaaq Isaksen aamma Nuno Brandt. I-69 Narsarmiut måliinut qaninnguullattaagaluarpoq. Sulili maannamut iluatsinnagu. Tassa uani puljeminngaanniit inissilluarnerit marluk arfininngorpat semifinalertoqarnissaanut annguttussaapput. IT-79 ullumi ajugaareernermini tassa inissisimalluarpoq, kisianni una unammineq taamatut ingerlaannassappat N-85 uani puljemi siuartunngorallartussaavoq, tassa massakkut plus 8-qqapput, ullumikkut unamminermi IT-79 T-41-mut ajugaanermini plus 4-mik isertitsinermigut inissisimaleqqammat. Taamaattumik ullumikkut unammineq, ulloq unammiffik siulleq naammassippat N-85 puljemini siuttunngorallarnissaminut periarfissaqarluni minutsit 20 aallartinnissaannut utaqqivoq. Taakkua sungaartunik kiateqarput, ukua tungujortut qaqortunik taleerallit I-69-ip kiatigisai. Takutsiareerpagut, taavalu maannakkut sinaaniit N-85 arsamik aallartitsissaaq. Eqqaasitsissueqqilaarsinnaavarput. Aamma taanna kissaat uagut ataqqisussaagatsigu N-85-ip kissaatiginikuugatsigu timeoutertoqarnerani. Ja. Imaattoq. Mikrofonimik ikkumatitsiffigineqannginnissartik Flint Frederik Petersen isertitsisoralugu. N-85 maannakkut qulingiluaraarpoq. Flint Frederik Petersen isertitaa siulleq uani unamminermi. Taava tassa eqqaariikkatsitut N-85 aqagu Upernavimmiunut unammisussaapput. Upernavik 83 avannaani anguniunnermi normu femminngornikuuvoq, tassa imaappoq I-69-imut ajorsarnikuulluni, taamaattumik. Aap. Aqagu ullumikkutut ingerlalluaannarsinnaagunik N-85-ermiut pointinnaqqinnissaminut aqagu periarfissaqarsinnaapput, taava takoriartigu Upernavimmiut qanoq piareersimatigalutik pissartanngorniunnermut tikikkumaarnersut. I-69-ermiut isertitseriaraluarput iluatsippallaarnaguli. Attutsiarneqarsimammat arsaq. N-85-ikkunninngaanniit. I-69 arsaaffiusuaniit teqeqquaniit. Kiataat tungujortuullutik normuilu taartuullutik I-69-ermiut tunukkaangatta ilaannikkut. Suu. Normui takujuminaattar. Suu. Qanillilluanngikkaangat. Thomas Geisler. Kingumut tunniullugu Nukannguaq Frederiksen. Thomas Geislerimut uterteqqillugu. Kakkaak Ala sakkortunaalaarlugu. I-69 maannakkut målimiittuuvoq Maligiaq Olsen. Leo Pedersen Jørgensenimut tunniutereeraa. I-69 maannakkut periarfissarsiorpoq Bror Olsen. Leomut. Bror periarfissarsiornialersoq. Brian Egemit akimmisinneqarpoq. Tassa assipallanneqartarput ukua isertitseriannginneranni. I-69-ikkut. Narsarmiut Ian Inuk Nielsenertaat isertitaminik sisammiinissamut periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Assorluataarneqarami annitsiarunaraluarpoq. Qujanartumillu ajorneruppasinnaani. Taanna aamma qanormaa. Aajuna periarfissangaatsiamik I-69-ermiut pissarsigaluarput. Nummer 4 taanna N-85-ikkut taanna unamminerup immikkoortuata siuliani annerami. Aap, Angititaq Motzfeldt. Aap, takoqqippallaanngitsoorparput. Immaqa ippinnarnerulinnginniassammat atunngiinnarpaa ippigisani. Eqqaamanngikkigaanni iseqqikkaluarnersoq. Suu tassa ippigisaqarluni aninermi kingorna seeqqumi eqqaatigut. Aap. Nukini passukkamigit nukkilinerusimanerput imaluunniit arlaatigut ippigisaqarnermut tamanna kinguneqarsimanerput, kisiannimi suli unamminerit arlalissuupput sapaatip akunnerata uuma ingerlanerani peqataaffigisassai aammalu N-85 ujaminnanniunnermi takuummanniassappat iligiinni pisariaqartinneqarluinnartunut ilaajumaarluni. Målit toraarluarlugit Leo Pedersen Jørgensen isertitseriaraluarpoq. Takannalu I-69-ermiuni kun Milo Olsen arsamik aallartitsivoq. Thomas Geisler aamma målit toraarluarlugit isertitseriaraluarpoq. N-85 målmandia aamma sukkagami inissilluaqattaarlunilu. Siumut arpatassiissutigineqartoq I-69-ip målimiittuata Maligiaq Olsenip siulliuffigivaa. Kisianni ullumi ulloq siulleq isiginnaartut maanna kilingaatsiaraluartut isersimasoqarluarlunili, taamaattoq ullup ingerlanerani angutit unammersuarneranni NB-mi ulloq siulleq isiginnaariaqarfiulluarpoq maani. Suu. Inussivimmi. Ualeq inuppassuit maani isersimaqataapput. Qularnanngitsumik aamma ullut tulliit tassami ilimanarluni taamaattassasut immaqa unammisut aalajangersimasut apeqqutaasarsimassapput aamma. Suu, ilaana. Kisianni qularnanngitsumik aamma weekendimi Frederikfimmi inoqangaatsiariaannaarpasipput tamakku tassani inissinniunnerit aamma pisussaassagami. Suu aamma semifinale. Kikkut finalimut angunnissaat pissangatigalugu arfininngorpat aammalumi ulloq unammiffik kingulleq sapaat isiginnaariarpassuaqariaannaavoq. Isernerlumi akeqarani. Suu. Maligiaq Olsen, Thomas Geislerimut. Sinaaniit N-85 arsamik aallartitsissaaq. Arpatassiissutigineqartoq aajuna angumerilluarneqarpoq kisianni tunniuteriakkit iluatsinnagu. Brian Egede ajunngivissumik arsamik siulliugaluarpoq aatsaaginnaq. Minutsit tallimat ingerlareernerani suli målerpassuarnik isertitsisoqanngilaq aajuna. Aajuna Leo Pedersen Jørgensen periarfissarsioraluarpoq iluatsinnaguli. I-69 arsartunik arlalinnik taarsiivoq. Lars Peter Samuelsen aamma Markus Ols Jensen maannakkut isersimaqataalerput taamatuttaarlu. Takanna målimiittuat Paligiaq Olsen isersimaqataalluni. Ullut tulliuttut aamma soorunami nukinnik pisariaqartitsiffiusussaassammata unammineq naajartuleriarpat imaassinnaavoq uani unamminermi isersimangaatsiartut. N-85 sipaangaatsialerumaaraq aqagu pointinnaqqinnissaat N-85-imut pingaaruteqassagami. UB-83 Upernavimminngaanneersoq unammisussaallugu. Uu, asserluarneqarpoq. Målmandimut sassarterfigineqarluni. Markus Jensen. Tunniussereersoq. I-69-ermiut isertitseriaraluarput Sofus Jonathansen isertitseriartoralugu. Aappassaa ajunngivissumik Maligiaq Olsen isertitserialertoqarnerani. Suu, sassarterluaqattaarpoq. Tassami ila ilagiit naleqqussarsinnaasaramik I-69 tigummingaatsialernikuugaluarpoq arsamik. Aamma Norsaq Kortsen sivaqataatittarlugu tunioraannermini kisianni aamma tamatuma kingunerani N-85 isertitsillattaavoq aamma David Broer Janussen misilittagaqarami futsalernerup iluani. Taamatut inissisimaffigineqarneq aamma ilagiit naleqqussarfigisinnaasaramikku. Markus Jensen periarfissarsiorpoq. Ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq Ian Inuk Nielsen. Maannamut pingasunik isertitsereersoq Narsarmiuni. Arsarluaqaaq aamma uani unamminermi. Nuka Mark Nielsen Markus Jensenimit arsaarneqarpoq. Aana periarfissangaatsiarsuugaluarpoq I-69-imut. Lars Peter Samuelsen periarfissarsilluaraluarmat. Kanuteaq Isaksen. Arsaq kiviallalaarlugu. Kuluk taamatut. Stach maannakkut isersimaqataavoq tassa. Maannamut isersimavallaanngitsut David Broer Janussenip isersimatillattaanialerunarpai. Sinaaniit N-85 arsamik aallartitsivoq. Tamatumuuna I-69 aallartitsiussalluni. Kunuutaaq Isaksen isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Uani nummer 2. Aap, Kulutsiaq Isaksen tigummigamiuk saneqquterialersoq aamma isertitserialernerani taanna akornuserpaa, taamaalilluni una aamma dommerinit nalunaarneqarpoq frisparkiusimasinnaagaluartutut. Aap. Kunuuteq malugerujussuarunanngikkaluarpaa. Minutsit 12 sinnilaarlugit amigaataapput. Unamminerup naammassinissaanut. Tassaaqu ullut tulliuttut nalunaaqutaq marlunut unamminerit aallartarumaarput ullormut pisussat. Issa. Tassa tallimanngornerup tungaanut taamatut marlunut aamma aallakaatitsinerit aallartittuaannarumaarput. Suu, ullormut unamminerit sisamaasarlutik. Arsartunut aamma naggataatigut sakkortungaatsialersinnaavoq una pissartanngorniunneq tassa. Ataasinngornermiit sapaatip ilanngullugu ullut tamaasa. Ilai ulloq ataaseq arsanngiffeqalaartartussaapput. Aap. Kisianni ullut tamaat ullut tulleriiseqattaaginnavillugit. Taamatut arsaqattaarnerat uuma sapaatip akunnerata naalernerani timimut sakkortuumik misinnariaannaavoq arsartunut ataasiinnaanngitsumut. Suu, qularnanngitsumik aamma annilaarnerit, annikitsumik annernerit tassami neriunniarta taamaallaat pisarumaartut. Aamma sunniuteqartassapput soorunami arsartunut. Sinaaniit T-69 arsamik aallartitsissalluni takanna piareerpoq. Tassa muminnermi N-85 arfineq-pingasoqaqqavoq maanna mumereernermi minutsit arfineq-pingasut sinnerlugit ingerlareerneranni suli isertitseqqinngillat. Unamminerup immikkoortuata aappaa suli målinik takuffigivallaanngilarput. Kisianni taamaattoq N-85 imminut illersorluarpoq una siuaqqanini. Suu. Annaasussaarpasinngilaa annerusumik allanngortoqanngippat. Suu. Arsaq I-69-ermiunit attoqqillanneqarpoq. Sinaaniit N-85 arsamik aallartitsissaaq Kunuuteeraq Isaksen. Siumut tunniussooq Anton Stach. Uani unamminermi aamma maannamut takuallaanngisarput maanna isersimasoq periarfissarsitikkaluarpaa. Oj. Annisingajavikkunaraluarpaa Malersu Frederiksenip. Ukua unammisuusut sakkortussutsimikkut qanoq imminnut inissisimaffigalutik. Paasereeramikku maanna målit nikingassutaasut qulingiluaasut. Malunnarpoq unamminerup naammassinissaa taqanilliartornissaa taanna. Suu. Maannakkut pineruleqqagaat. Maria minnanniunnera takunngikkaluarlugit taamaattoq ukua soorunami kikkulluunniit unammeqataasut normu 9-nngorniunnissaq pileriginngivianngilaat. Suu. Taamaattumik inissinniunnerit allat. Taassuma tassanngaanniit qaffasinnerumaat peqataaffiginiarnissaat eqqarsaatigalugu aamma ulluni tulliuttuni I-69-ermiut imminnut anguniagassissinnaapput. Thomas Geisler. Isersimangaatsiarpoq uani unamminermi. Suu, minutserpassuit arsarput aamma Leo Pedersen Jørgensen taamaappoq. Anillattaagaluarluni taamaattoq. Minutserpassuit taakku marluullutik arsarput. Nuka Mark Nielsen periarfissarsiorpoq. Iluatsingajavikkaluarpaa, unali Maligiaq Olsenip siulliuffigivaa. Emil Olsen, Thomas Geislerimut. Minutsit qulingiluat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Nuka Mark Nielsen periarfissarsiorpoq. Iserteriakkili iluatsinnagu. Avataani taamaallaat misileraaginnaleqqapput. Aamma imatut desperatiunngillat ila målerniarsartut. Sinaaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Sofus Jonathansen. Kisianni soorlu unammineq siulleq isiginnaavarput, B-67 eqqarsaatigaanni suna tamaavia atorlugu isaatitsivoq. Ilaanni. Taamaattumillu aamma tyveraarlutik SAK ataaseraartoq. Ullumikkut unamminerit naammassereersut Nattoralik aamma Young Guns tamarmik pingasoraarlutik naligiipput. IT-79 T-41-mut arfineq-marloraarluni ajugaavoq, T-41 pingasoraartoq. B-67 SAK-mut ajugaavoq, tyveraarluni SAK ataaseraartoq. Tassa maannamut N-85 målinik qulingiluanik siuaqqavoq. IT-79 ullumi unamminermini +4-mut inissereersoq. Annerusumik allanngortoqanngippat +9 imaluunniit appasinnerulaassagaluarpalluunniit uani puljemi ulloq siulleq naammassippat siuartuugallarnissaminut N-85 periarfissaqarluarpoq. N-85-ikkunni arsaq attorneqarmat. 69, arsaaffiup sinaani aallartitsereersoq. Angumeqqarluinnarlugu. Periarfissarsiuleraluarpoq. Kunuutaaq Isaksen. Maannamut ataatsimik isertitsereersoq periarfissarsiorpoq. Aana isertitsereersoq periarfissaq aammalu iluatsillugu. Nuno Brandt uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. N-85 quleraartillugu. Team timeout. Team timeout, I-69-ermiunit piumasarineqarpoq. Isersimaannaavikkallassapput, overtime misilittariaqarparput uani. Arsaq ingerlaartiinnaavissuuvoq uani. Utaqqisinnaassuseqarluta. Massakkut. Massakkut. Arsarneq paariniarsariinnaavissuarput. Isertinniarsarissuarput uani. Overtime, Norsaq, saamerlermiissuutit. Saamerlermiissuup Norsaq. Taava, aap. Aap, inississiuk. Illit sinaani uani talerpimmiunngilaq qeqqaniluunniit. Aap, Miilu qeqqani. Taava illit saaneq, talerperlermi. Kanani uanga. Norsaq uani. Taava uani. Akersami. Nukannguaq ikani. Taava. Suu, taavalu taanna roterillattaarneq. Pingasut. Nikeralaarluta qeqqaniittoqariasaalaartarluni. Isertinniarsaalaartigu arsarneq paarilertigu ila. Ai, maksa tatsik paarisiuk. Tassa isertitsiniartariaqaramimmi målimiittuusoq taarsersinnarlugu Norsaq Kortsen isersimaqataatillugu maannakkut I-69-ermiut misiliiniarput. Arsartigut ummimmersoqattaaleraluarlugu muminnissaq sioqqullugu taamatut arsaannermini kisianni aamma malittuinnaavinnik saatitsiffigineqarnikuupput muminnermi N-85-ip siuaqqangaatsiarnerani kinguneqartumik. Joo. Muminnermi N-85 arfineq-pingasoqaqqalluni siuaqqavoq. I-69 isertitsinngitsoq. Aamma qeqqanooriakkani aamma sakkortunaarlugu. Aamma taamatut akunnattumik portussuseqarlutik qeqqanooriakkit iliuuseqarfigiuminaatsinneqartarput. Inuttaa eqqorluanngikkaangamik. Tunniussinerlunera aamma akisuna. Thomas Geisler. Tassalumi. I-69-ip isertitaanik siullermik isertitsisuuvoq. Kiisami isertitsivoq. Isertitsigaannerit arlallit muminnissaq sioqqullugu aqqusaarnikuuaat. Aap. Atagumi måli ammarnerlutik. Aap. Målit nikingassutaat kikkut semifinalimut anngukkumaarnissaannut apeqqutaaleriataassagaluarpat N-85 uani mianersorfissaqarsinnaavoq. I-69 isaatitsilersorinnersaartariaqarsinnaallugu. Oqarfigileruttorlu nammineq aallaannaq. Aana periarfissarsigalluinnaqqissaaraluarpoq kisianni isertitseriarfigineqaannariaapput uani. Taamaattullu arlallit aamma isereernikuullutik. Unammersuarnerni suli maannamut takunngisagut Nagdlunguaq Ilulissat aamma UB-83 Upernavik aqagu siullermeerlugit takusassagut pissanganarpoq qanoq sakkortussuseqarlutik unammersuarnerni peqataalernersut. Suu. Nattoralik ullumi ataatsimik pointinnannikuulluni. Aqagu aamma Nagdlunguami pissanganartumik unammeriaannaavoq. Aamma Thomas Geisler isertitseqqippoq. Tuuma isaatitsiinnalerniarnerluni. Minutsit tallimat kingulliit sinneqalaartut. Tassa aamma IT-79-imuunnguatsiarpoq peqataalluni Tuuma silami arsaannermi unammeqataanikuuvoq unammersuarnerit Ilulissani 2022 pimmata. Aap. Aamma taamanikkut silami isertitsillattaavoq. Aap. N-85 periarfissarsiorpoq. Iluatsinnaguli teqeqquaniilli arsamik aallartitsissapput. I-69-ikkut overtal. Tuma. Aamma una periarfissarsingajalluinnaqqissaarput. Taanna Norsap siuaqataatsittalernera periarfissarsissutigillattaavaa kisianni arsaq pannaaniarnerani piariipallannerusarnissaat tusagaqarsinnaavoq isertiffigiffigineqaqqissanngikkunik. Kunuutaaq Isaksen isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Naqqatigut uniorujussuanngikkaluarpaa måli. Uanili arsaq unitsinnerliorneqarpoq. Minutsit sisamat sekundillu 12 amigaataapput nammineerluta naammassinissaanut. Presserinerullutik massakkut tassa I-69-ikkut arsaleqqapput. Taamaalillutik arsaq tigullattaarnerulerlugu aamma. Kunuutaaq Isaksen. Alersu Frederiksenimut. So, I-69-ikkut frisparkiliorsimasut ussersorami. Kunuutaaq Isaksen periarfissarsiorpoq. Sinaaniit N-85 arsamik aallartitsivoq sakkukinaarluguli. Una periarfissarsissutaassanerluni. Iserteriarpaat aamma iluatsinngeqqalaaginnarlugu. Unamminerup immikkoortuata aappaani naajartornerani pissanganarsilaarpoq. Neraluaqaat unammisut. Minutsit pingasut amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Kunuutaaq Isaksen. Aamma isersimangaatsialeqqavoq maannakkut. Kakkaak. Patassiissutigeriarneqartoq. Målmand tuniinnavillugu. Aamma iluatseriarniassuaat takanna Michael Møller periarfissarsioraluarpoq iluatsinnaguli. Maannakkullu Nuno Brandt. Anføreri Flint Frederik Petersenip iluatsinnagu. I-69 minutsit ataaseq sekundit 30 kinguleruttut. Maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Oj. Arsaq utersaarnerani Thomas Geisler. Uani unamminermi pingajussaa isertitsinissaminut periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Målmand assiilluataanngippat. Ilaana. Eqquinnaavikkamiuk. Måli toqqarluataartupilussuugaluarpaa. Suu. Aana periarfissaq nutaaq. Aamma Malersu Frederiksen uani assiilluarpoq. Målmandi aamma ajunngeqaaq. Suu. Tuumap målit malersoraluarpaa kisianni Malersuaq aamma inissisimalluarami. Sekundit 30 amigaataapput. Aana periarfissaq. Tamatumuuna aamma Malersu Frederiksen inissisimalluarpoq teqeqquaniit. Sekundit 24 periarfissaraluit. I-69 arsamik aallartitsissaaq. Norsaq Kortsen. Sekundit 15. Isertitseriartoqassappat piffissanngoqqavoq. Tassalu unammineq naammassivoq. N-85 Narsaminngaanneersoq ajugaavoq. Quleraarluni I-69 marloraartoq. Unammisut imminnut qujaffigereerpata uani unamminermi kina arsarluarnerpaatut toqqarneqassanersoq nalunaarutigineqassaaq. Suu. Tassa Jan Inuk Nielsen N-85-ermiuni pingasoraarpoq, taamatuttaarlu Michael Møller aamma pingasoraarluni. Marloraarpoq Nuno Brandt, ataatsimik isertitsisut Kunuutaaq Isaksen, Flint Frederik Petersenilu. Kisianni Malersu Frederiksen quleriarluni immaqa annaassaaq. Ilaana. Sinninngikkunik. Taannali tassa kia aalajangertarsimassanerpaa aaqqissuisut immaqa. Angititaq qujavoq tusialluni. Aap. N-85-imi nummer 4 kiatilittaat muminnissaq sioqqutilaarlugu anisariaqarnikuusoq. N-85-imi nummer 33, Michael Møller. Michael Møller, uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Takanna taamatut toqqagaanermini tammaviuttussaanik tunineqarpoq. Assigiiseqatigiilaassapullu. Tassalu ullumikkut aallakaatitsinerput tamaanga naammassinialerparput, aqagu nalunaaqutaq marlunnguleriarpat maani Nuummi Timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqissaarput. Ullumikkut unamminerit Nattoralik Young Guns 3-3, IT-79 T-41 7-3, B-67 SAK 20-1, I-69 N-85 2-10. Aqagu nalunaaqutaq marlunut Nattoralik Nagdlunguarlu unammisut aallarniutigalugit malinnaaqqikkumaarpugut. Ullumikkut qujanaq malinnaaqataagassi, aqagu aamma malinnaaqataaqqilluarisi.